sidsidat pagsaritaan, daytoy amok ti kaimasan, pinakbet jay kailokwan, masustansya ken nananam, namnamaek ngayon kay magustuhan, bakbet nga ipangan, maragsakan, uray sino, nga addaan, sentimiento, ti panagluto ti pinakbet, inkay laeng paglalauken, tay tarong paryaken okra, utong ken basit alaya, ikanyumet iti bugong, baboy wenno si charon, uray inaldaw nga agluto ka, ti pinakbet di kay mauma, uray inaldaw nga agluto ka, ti pinakbet di kay mauma. No sidsidat pagsaritaan, daytoy amok ti kaimasan, pinakbet jay kailokwan, masustansya ken nananam, namnamaek ngayon kay magustuhan, bakbet nga ipangan, maragsakan, uray sino, nga addaan, sentimiento, ti panagluto ti pinakbet, inkay laeng paglalauken, tay tarong paryaken okra, utong ken basit alaya, ikanyumet iti bugong, baboy wenno si charon, uray inaldaw nga agluto ka, ti pinakbet di kay mauma, uray inaldaw nga agluto ka, ti pinakbet di kay mauma.